Pagi ini tiba-tiba bangun dan ada banyak salju, guys. Dido, how are you? Halo semua, apa kabar? Semoga semua baik-baik aja ya. Nah, hari ini, tadi pagi ini, tiba-tiba bangun dan ada banyak salju, guys. Kita belum siap banget pakai baju dingin buat cuaca dingin sekali buat salju ini, karena semua bilang musim dingin ini enggak ada saljunya sama sekali. Tapi kita datang dan seneng banget udah ada saljunya karena Tudor bisa main. Dan Bayu ya bisa jadi seneng juga ada saljunya. Oke, jadi hari ini kita mau main ya seharian salju. Tapi sebelum nonton video ini jangan lupa subscribe dan loncengnya juga ya. Gitu, lagi apain? Jangan makan ya. Oh, ini nggak apa-apa. Kalau di sini nggak apa-apa. Ini kena awas kenal tangan dong. Yuk, push again, push. Push your hand inside. Asya, mami. Mama. Kenapa? Look, yuk kita take daddy ya. Look, we make ball like this. Dido stand up. Atau nggak mau? Ini. Dido ambilin ini dari mami dan lempar ke daddy. Ini. Lempar ke daddy. Lempar. Mami bikin satu lagi ya. Nah, ini mainan salju. Oke, Dido ya, like that. Nah. Osa bra udah. Daya. Dido. Dido, how are you? Keluarin buat Tudor ini namanya slide. Sanie kalau bahasa Rumania, jadi kita sekarang mau main sanie ya Dido ya? Dan bapak saya juga lagi pakai baju mau keluar main sama kita juga. Tapi Dido, kalau mau ini sanie-nya jalan kita harus injek saljunya karena ini ketinggian. Dido. Ini. Hai. Ini besar banget, guys. Aku nggak suka salju, guys. Tapi apa ya yang saya nggak bikin buat Tudor. Haide, tunggu. Oke. Ini, Dido duduk di sini. Dido duduk. Haide. Oke. Dido duduk ya. Pegang gini ya. Hurra, tuh ini stroller anak kecil kalau lagi musim dingin. Hurra. Do you like it? Like it? Ah! Again? Again. But wait, kita balik aja ya. Karena di sini, wait. Tapi sekarang nggak terlalu dingin, baru -1. Tapi bagus karena saljunya bisa tahan beku. Oke? Asya, mami. Wait, mami bikin lagi ya. Mana ya bapak ya? Dia yang seneng main sama Tudor. Ini. Oh, ini aja ya udah. Turun dulu. Dido turun dulu. Turun ke sana. Bisa nggak? Ya. Ayo, 1, 2, 3. Oke?
Dido tunggu di sini. Dan sekarang lagi duduk di sini lagi ya. Aisyah, oke. Hurrah, are you happy? Dido, do you like it? No. Oh no, katanya. Dido senang nggak? No. Emang kenapa nggak senang? Yuk kita bikin balls dari salju, mau? Ah, 1, 2, 3. Dido jadinya kayak kue lapis. Kebanyakan baju, jadi susah gerak. Gak ada. Susah gerak ya sayang. Oke, yuk kita bikin balls ya. Daun Nana. Siapa? Daun Nana. Snow, ini snow, semua snow, Mami. Daun Nana. Daun. Oh, daun nggak ada sama sekali. Tuh kan kalau lagi musim dingin saljunya jatuh. Nanti kalau panas lagi tumbuh lagi. Oh, dia cari itu yang dia tadi. Mana ya? Nggak ada. Ini Mami kasih nanti ini. Dido pegang gini, lempar ya ke Dedi ya. Lempar ke Dedi yuk. Bolanya lempar. Urah. Ini juga daun. Yalah Mami. Oke, jadi Tudor, ini cucu pertama buat bapak saya, buat ibu saya juga. Tata, how it feels to play with your grandson? Great. Great, dia Very bilang. proud. Mantap. Katanya ya, Very proud. No. very proud This is our- katanya. Ya, This tidak. is our snowman. Base. I have bring a nose for snowman, Oh. a nose and eyes. Nah, mau bikin snowman, Olaf. We make Olaf. Okay? Alright. Olaf. Come. Please. Hurrah, hai Dido, help. Help Tata, give snow. Aha. Masih saljunya kurang keras. Tapi nggak apa-apa kita bikin buat Dido. Nggak apa-apa ya Dido ya? It's okay? Do you like it Dido? We make Bravo, like a Dido. sand castle. Like on the beach kan kalau di Indonesia di pantai main pasir, di Rumania kalau musim dingin main salju. Ah. It's okay, nggak apa-apa. Yuk. Не, așa de udă zăpadă. se lipească. No, don't eat. We don't eat snow. No, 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 no. Don't broke it. Nu, Jadi de- nu rupe. Jangan Dido. Nu rupe, că îi not punem yet. nas. We put nose. The nose is a carrot We put a carrot like nose. and olives. No, olives. Două capace de Ah. Deci și noi. Oke, jadi dari kemarin aku tadi tanya Bapak bagaimana merasa punya cucu. Dia bilang mantap dan dia sangat kayak diri gitu. Dari kemarin nempel terus sama Tudor. Gata apa ya kamu? Nih. Deci, nu dacă nu se lipește tare. Look, the nose from. Look, nose. Sini baby. Sini bikin. Tuh, lagi bikin hidung. Ah. Oh, so cute. Darat Nana. Huh? Nas! Darat. Darat. Toilet, ce vrei? A carrot. This is the carrot. Da. No? Minta vrea și el, tata. Ce? Minta carrot juga vrea și No. el. And put it there. Put it there. Ini buka. Uh-huh. Ini buka. Come. No, no, look. Is this Olaf? It is. No, no, and this eye from snowman. I put the eye back. Put the eye back. Both. Okay. Oh, it's a zombie. It's a zombie snowman. Bravo, Dido. Dia bilang bikin
zombie snowman karena matanya tuh di atas kepala. Oh, dia mutan. Oh, dingin lidahnya. Come. Go, put the gloves with her. Oh no. Oh no, vai, No, vai, no, vai. vai. Dido. Dido, check ako Dido. Dido, I rope snowman. Udah rusakin snowman-nya. Esnya kurang beku, jadi kurang nempel. Wow, you put the hat? Topi ya? Kopi. Topi, oke. Put the nose there. Ini ditanya. Dingin lidahnya. Put it Oke, there. friglo lidah. Da se pune mână și la. Nawana. Pune mână și la. Snow here, all this is snow. What do you mean snow, mana? Yes, Trebuie, put unde it e there. zăpada? Put it there. No. Aoleo! You broke the snowman. Aoleo! Aoleo! Come, give me. Yeah. Where do you go? Tudor? Unde pleci, mai? Are duhurile. Ah. What happened? Aoleo! Gata, Dido with gloves too, mau. You make here snowman. You make a face. Let's make the face, look. One. That's already a snowman, a fat snowman. Oh, a zombie. Zombie snowman. Dingin banget guys, kaki saya udah nggak merasa. Wow. Tidak, tangannya nggak beku, nggak sakit. Come, Dido. Go with Tata. Stay there. Sit. Sit, Dido sit. Dido, sit. Okay. Are you ready? Ready. Go. Oke, yuk kita lihat bagaimana. Treba to torita zapada. You have to stay. So, Aha. yes. Stay like that, Dido, da? Bye, Daddy. Bye, Mommy. Bye, Dido. Bye, Tata. Bye, Daddy. Bye, Mommy. Bye. Oh. Uh-oh. Uh-oh. Ah. Boom, boom, boom. Ah. Oh, bravo, Dido. Oh. Give me your hand. Oh, yeah, it's a big snow. Look. Nu duream mâinile. Jadi tangan Dido nggak sakit sama sekali. You can make an angel. Dia dari tadi tuh dikasih saya glovesnya. Aku udah dingin banget pakai gloves aja dingin. You can make an angel in the snow. You wanna Tata teach you how to make an angel, da? Angel. That's a broken Make an angel. angel. Și mișcă-ți picioarele, Tata. Dido, Nu, Go join așa, Tata. Așa, look! Go join Tata. Look, this is the angel. The fallen angel. Look. Bravo! Dido, You wanna make an angel too, Dido? Look, Mau it's an bikin angel. Mau. It's an angel with both așa. Stai că te împiedici, ai rădat pe picioare. Stai, wait. Așa. And now where you wanna make an angel? Here. Dido, make it here, da? You want? Okay. Dido, ready? 1, 2, 3. Okay, go. And move your legs and hands. And hands. Okay. Așa, and legs, move it. Further. Tata. Wait, the angel is more important. Angel.
Angel. You are an angel, an baby angel. Gata. Gani chogata. Haide. 1, 2, 3. Uda! Ura! The angel is ready but broken. It's a broken Gata. angel. Dido udah atau mau masuk enggak? Nah. No, enggak mau masuk. Place for you. Biar bisa naik Didonya juga. Dido, ayo mami pakai gloves, mau nggak? Sakit kan? Iya, dingin banget. Yuk, kita naik yuk. Ah, jangan pakai kaki aja. With your leg. Like this, with your leg. Like Tata, like Mami. Look, like this. Go with your leg, not with your hand, ah. Asha, bravo! Go. Taz, where is Taz? Dia pasti tidur di salju, lucu banget ya. Taz. Kucingnya juga datang. Come on. Come boy. Taz, unde ești? Come boy. Call Hai, him. Taz. Taz. Aha, Dido, with this, da? With this one first? Atau pakai yang Hai, mami Taz. punya aja yang Hai, besar Beato. ini. Hai vino încoace. So nice. Come on. Gata, let's go! Haide, Taz. Okay, okay, good boy, good boy. Good boy, bravo. Bravo, bravo. Wait. Say bye-bye, Taz. Bye, Taz. Bye. Okay. Tata first. Așa, let's go. Dar mai bine ține de aripă. Păi are, l-am arătat de mult. Okay. Okay, sudah dingin sekali. Dido, you still wanna play or we go inside? No, kayaknya aja. Play aja katanya. Ya udah, play aja. Come. Stay there. Okay, Tata pull you again, dah? Are you ready? Ini. Yeah, it's okay. Gloves-nya nggak apa-apa. Snowmobile. Snowmobile. Bye, mommy. Bye. Say bye-bye to Daddy. Bye, Daddy. Bye, daddy. Udah. Gata. Si Mami, gata. Are you ready? Ada. Gata. Okay, gata? Ini Ana, adik saya yang paling muda. Dia cuma 12 tahun. Udah tinggi begini, guys. 12 tahun. Buna, Ana. Buna. How are you? Fine. Dia nggak punya gloves-nya, nggak punya scarf, dan nggak punya hat, guys. Ya udah, it's okay. Ana want like that. You don't need this hat, right? She doesn't need. Okay, then play with Tata. She wanna play too with us? Ana dari kecil suka banget saljunya. Dia yang paling suka dari kita semua. Dăm și celălalt. Dia seneng banget main seharian juga sama Dăm și kayak Tudor. celălalt ăla. Ok, și să aduci o creată să-i punem pălărie. De o mică ceva. O chestie. Biar snowman-nya udah jadi harus dikasih panci juga. Woi, Clara juga seneng banget. Semua seneng kata salju. Hurra! Oke, ayo Daddy gantian dong. Build a snowman juga. Wait. So nice. Siapa itu? Olaf? Udah. Oh, ce drăguț! So sweet? No! Aoleo! No. It comes to you, stay there and Udah tolong. I pull you. Ah, look. Clara, play with us. Come on, Clara. Clara, come. Brinde. Come on, Clara. Da, e mare, tată. Nu vezi care... Adu eu de-aia cu poartă. De-aia mică. Go Dido, run after Clara! Clara, te prind! Come on, Clara.
Bun, Dido. Wow, look, Dido, come here. Come here to see the snowman. Look, Olaf with blue eyes. It's a It's a Russian Olaf. Scandinavian Olaf. No. You want to? Wow. Dido, have a hat too. Oh, bravo, Dido. Put in your hand, in your head. Bravo, Dido. You are snowman. A black snowman. Nah, ayo. Ini Hat. taruh di sini ya. Begini. A nose. Ce faceți azi? Poți să mă duc la el? Uite. Dido pertama kali ngelihat salju, dia dari kemarin No, Daddy. mas orang pada kedinginan. Saya, Daddy. Jadi apa gini? Dia Terus? kemarin orang-orang pada kedinginan, dia maunya duduk aja di luar gitu, main-main santai-santai terus. Sampai makan buah aja ya, Iya. santai-santai begitu. Malahan betah ini nggak mau pakai. Ya, kok dicopot? Ya, tangannya dicopot, kasihan dong. Taruh lagi, pasang lagi. Pasang lagi, Dido. Oh, pasang di kepala. Rambut. Keren. Ininya siapa yang pakai? Dido yang pakai. Nah. Kurang. Oke. Oke. Itu tangannya snowman dong. Itu tangannya Dido, taruh di sini. Sini, taruh sini. Situ, taruh. Sini. No, apa ya, Daddy? Oh, ya, Baby di situ. boss. Gitu. No. Ini di sini. Di sini. Ce frumos e bradul tine. Da, foarte frumos. Ah, și dăm drumul la luminițe. Jadi ini saljunya empuk banget tuh. Gimana kasih lihat lagi. Tuh. Empuk ya? Enak kan main? Kayak jelly. Amazing. Give one to... Ah! Daddy! Fuck, Daddy! Dia juga ambil. Daddy, fuck! We punch Daddy with a snowball. Yes? No, Dad. Snowball. Or Dido, fuck! Ah! You want to a snowball? Dar el n-are mănuși. Ah. Go punch me. Go. Ah! Dido, you don't want... Ah! Dido, you want gloves? Mau pakai ini. No. Ah! There by Dido. We punch mommy. Ah! Ah! Ow! And Dido. Dido, And Dido. ah! Mommy too, mommy. We punch mommy. Ah, this is war. Wow, look. Wow, fight. it's a war, it's a fight. It's a Wow. fight, we punch Daddy too. Wow. Let's go. Wow. Make it snow. Make it snow. Woohoo, Nana. Ah, ți-e frig, mami, da, sigur. Oh, look. Ui. Oke, jadi kita udah dulu ya. Kalau suka video ini, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dan loncengnya juga ya. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!